Alpina, lihtne värvida. Tere armas kodutunde meeskond. Olen jälginud teie saateid ja näinud, kuidas aitate hätta sattunud peresid. Nüüd on ka mul mure. Minu täditütar Riina on Valgamaal hädas. Ta kasvatab üksi kolme last, peale selle hooldab oma isa, kes vajab ööpäeva ringselt abi. Riinal endal avastati rinna pahaloomuline kasvaja ja ta saab hetkel keemiaravi. Ta töötab laudas, lüpsjana ja üritab oma eluga ise hakkama saada. Abipaluja ta ise ei ole. Seetõttu otsustasin pöörduda teie poole abi saamiseks, kuna mul endal ei ole võimalust teda aidata. Hetkel asub neil WC hoovis ning on kokku kukkumas. Vett võtavad kaevust ja see on kuivale jäämas. Pesemiseks on vana suitsusaun. Kus on nüüd sinu peatuspaik, armas? On sul kindlus, kus toetada pead? Oled loobuma olnud kord varmas, üles leidma sa väärtused pead. Tervist! Tere! Oleme õiges kohas või? Aha, ei sattus ilm selline, Anneli. Veronika. Tervist. Tere. Riina või? Tervist. Tere. Mis ajamaja see nüüd on siis? See on ehitatud 1938. Peaks vist, või 28 tähendab peaks olema. Ja kui kaua sina siin oled elanud? 10 aastat. Mis te siin selle ajaga olete midagi teinud ka? Ma võtan elektrist. No alguses, kui me see põrand on pantud, siis kui mina olin kuskil laps. Et no ise mina isiklikult tapeete ja niukse asja oleme teinud, sest lihtsalt ei ole võimeline muust. Sest et raha puudus ja kõik muu ja alguses oli raske siin tööd saada. Aga isa on ammu üksi juba või? Ema suri mul siis, kui ma olin ise 14-aastane ja siis isa tuli juba... See oli vist 85. aastal tuli siia ära, kui vanaem ära suri. Et see on nagu isa sünnikoht. Ja siis jäi nagu tema hooldama, aga pärast seda, kui tal nüüd, see oli peale 2000. Aastat, oli siis, kui tal tervis käest ära läks, et siis pidin meie siia tulema. Aga sina kasvatad üksi lapsi, on ju? Jah. Kus see abimees on? Ei olegi. Kus abimehed kadunud on? Kõik oma elurada läinud. Kuidas te kütate seda maja üldse? Ahju ja pliitaga. Kööki ei küta mitte miski, et talvel kui kööki tuled, siis nii kaua kui pliita alt siit sooja tuleb, siis läheb soojaks. Paeda nii seda. Võiks lagida. Siin, seal oli läbi lapitäist. Kööki, see oli küpse. Siin on ta nüüd see olema, jah. Kunagi nõukogude ajal umbes 40 aastat tagasi oli seesama maja lüpsjate ühiselamu, kus iga tuba oli eraldi leibkonna koduks. Siin sündis ka Riina isa. Nüüd on nad koos isa ja lastega siin elanud juba 10 aastat ning maja seisukord oli kohutav. No tere! Tere! Ma vaatan, et juba hakkate vette kanalisatsiooni sisse viima või? No, põhimõtteliselt küll. Plaan on põrandat kiiresti üles võtta, vesikanal ära vedada ja ära soojustada ja uus põrand õhtuks kindlasti alla saada. Nii et me alustame põrandatöödega. Jah, jah. Aga mis te nüüd oma keskis otsustasite? Kui palju me jõuame ära teha siin üldse? Üldse oleks plaan teha pesemistingimused ja WC uueks kõik. Ühesõnaga mitte uueks teha, et välja ehitada see kõik. Sest seda lihtsalt ju ei ole. Seda lihtsalt ei ole veel. Ja siis köök ära remontida. Ehk võtame need esimesed kaks ruumi? No sellised tähtsamad. Ei läinud kaua aega, kui vana maja hakkas oma tõelist palet näitama ning kõik meie plaanid ümber lükkas. Ja
No põhimõtteliselt esimene päev ei ole veel poole pealgi, kui see maja on kokku kukkumas. Janek, mis toimub? Ma ei julge ausalt öeldes vastugi minna. Mulle tundub, et see kohe nagu Lego maja kukub kokku. No, see pilt on ikka päris masendav siin. Appi, aga millest? Kuidas te selleni nüüd jõudsite, et see kokku kukkumas on? Mis tegite? Võtsime krohvi seinast ära ja palkosa tagant lihtsalt pudenes kõik kaasa sealt. Seal lihtsalt ei ole mitte midagi kunagi vesi sisse sadanud ja aasta kümned ei ole keegi sinna taha vaadanud midagi teinud ja lihtsalt on asi ära mädanud. Põhimõtteliselt tulime tegema kööki esikut on ju. Ja ehitame uut välis seine. No kui üldjuhul meil kõik need sellised üllatused jõuavad meieni vähemalt teisel päeval, et esimene päev läheb sujuvalt, siis praegu see esimene päev küll väga lootustandev ei ole. Et ega täna tööpist peale selle välisseina midagi teha rohkemalt ei jõuagi. Ei, no peame jõudma. Põrandat tahame kindlasti alla täna teha ja välisseina ära teha. Vähemalt korralikult selle ära toistada, et siin midagi kaelamel kukkumas ei oleks. Noh, kas olukord on nüüd selline, et teil pole kuhugi lihtsalt aknid panna või? Paraku küll, jah. Tühe ma vaatan, saite vähemalt ette. No üks sai kuidagi moodi ära pantuda, aga nüüd see teine, nüüd me ootame natuke materjali, et saaks mingi karkaski ümber ehitada ja siis saaks. Et praegu ei anna mitte kuidagi panna? Ei anna, mitte kuidagi. Et siis sellepärast, et ta nii mäda on või et ta kui juba peale vaatad, nii viltu on? Mõlemad, nii mäda kui viltu. No räägi, kas teie praktikas on sellised elämisi üldse olnud, kuhu aknet tuleb ette panna? No nii hullu ei ole veel olnud. See on minu elu jooksul üks kõige hullemaid. Aga saate midagi ära teha või? Ikka saab. Karina olukord polnud kiita. Päev enne meie tulekut käis ta taaskordsel kiiritusravil. Kuidas sa ennast praegu tunned? Tavasti. Nõrkus on ja üldse kehv olek. Kas mingid ravimid aitavad praegu sellest? Ainult iivelduse tabletid on, mis aitavad, et väga hulluks ei läheks. Kuna eile läks mul juba seal laboris, läks asja juba nii hulluks, et ma tohti 4 süstlatäit tehti iivelduse vastu seda. Juba seal haiglas koha peal juba. Ja siis pärast ikkagi koju tulin, siis võtsin veel tabletti veel sisse ja praktiliselt tööotsa oli magamat. Kas eile juba mingid lootusi paremuse poole ka anti sulle? Nii palju öeldi, et tuleb üks keemia veel. Et 12. detsember lähen uuesti keemiasse ja siis tuleb mammograafia, mis siis otsustab, et kas tuleb siis veel keemiat juurde panna või tuleb operatsioon. Et sellest mammograafiast sõltub nüüd väga palju. Sa oled ise valmis selleks? Ma olin juba praegu valmis selleks, et see oli äärmiselt mul suur pettus, kui arst ütles mulle, et teil tuleb veel üks keemia juurde. Sest ma sain nii kui algusest aru, et jut käib 4 keemiast. Aga otsustati, et ikkagi tuleb üks juurde veel, et noh, põhimõtteliselt ma olen valmis. Mis meie omalt poolt saaksime teha? Noh, mina mõtlen tegelikult eriti palju lootud, aga suur pluss on tegelikult see, kui see kööki korda saaks ja see pesuruum. Noh, nüüd tubadega, et ma venna naisega siin oleme rääkinud, et nendega saaks ikka midagi tasapisi vaikselt kokku. Et kuna mul on ka pangas avatud hoius, kuhu siis iga kuu väike summa laekub, et noh, et vajadusel saaks nagu sealt ka võtta, siis nii paljugi. Aga just see kõik oli kõige hullem, et see käib mul üle jõud, see on, ma ei suuda ise. Et see haigus ja kõik see on nii koormav olnud. Kõik mu juurde.
Nii rasket olukorda pole me sel hooajal tegelikult näinudki. Siin ei ole kokku kukkumas mitte ainult see vana talumaja, mis meil õnnestus loodetavasti siiski päästa ja ta jääb püsti veel mitmeks aasta kümneks, vaid kokku kukkumas on ka Riina. See kõik, mida te kuulsite ja näete, on ilustamata tõde ning sellesse võitlusesse ei ole Riina vabatahtlikult astunud. Välja peab tulema ka võitjana, sest teistmoodi mõelda ei saa. Meie panus on väike, kuid mis moodi sa ikka edasi lähed praeguses olukorras, kui mitte sammult ja positiivselt mõeldes? No siin seistes tundub, et tegelikult põrandapind on ikka mitte vähe tõusnud, et päris palju tõusnud. No põrand tõusis kuskil 10 sentimeetrit soojustuse võrra. See oli selline paratamatus. Ei saanud palju allapoole ka minna, natuke koorisime liiva ära, aga suured põlluvivid tulid vastu, mis seal sees on. Sellest lähtuvalt, kas tuleb kohe võtta kõne mööblipoistele või kuidas? Pigem vistis ustepoistele. Mina isegi olen pea, ma ei ole kõige pikem inimene. Just, et... Aga Jaanek, sa just vaatasid ka seda osa, et siin nagu väga vist midagi meie teha ei saa. Meie teha ei saa midagi, sellepärast, et korstna lõõr jookseb siin pikki tuba ja seda me siin muuta midagi ei saa. See peab sinna seena sisse jääma kõik. Arala. No siis tuleb alt maha saagida. Nii väikse ukse teeme või? No, ust on ju vaja pesemisruumi. Nad saavad alt maha, ma arvan, et see ei ole probleem. Aga see lõõr, kas sa ei saa ka ju siia külge, sa ei saa kinnitada ei, midagi? Ei, siia me teeme alla karkassi, üles karkassi. Kapit on meil nii palju eemale, et see õhk pääseb ilusti liikuma seal. Teeme ka avat kapi sisse, et saab puhastada neid lõõre. Et selle peale oleme kõige veel mõelnud juba. No, esimene päev kahjuks on juba läinud nagu nii kaugele, et ei ole väga lootustandev lõpetada kolmanda päeva õhtul. No üllatusi on palju siin olnud, aga kõik on teostatav. Tervi, ma mõtlesin, et mis asja, et juba mõtlesin, et hakkate ära minema. Ei, lähe, lähe. Seest, aga teed ettevalmistusi, jah? Ettevalmistusi natuke ääri veel ja siis saame... Mis seal oli vaja teha siis? Et poristasime ära ja siis trepile ääred, et nad saavad kasutada see ülemist ruumi. Aga saab lasta terves mahus või kuidas? Saame ikka, saame kõik nad ära teha. Et siin veel alt ehitada täpsustama, et kuidas neil seal on soostatud on ja tehtud, et kus maal peame vähemalt tulema välja. Ja... No ega seda maja vist tead ausalt töödes pole väga üldse kuskil soojustatud. Eks ta paistab nagu mõnes mõttes läbi? Seda on jah, aga ma võtsin teile natuke vett ka kaasa, et meil... Et meil on seal, kas siin ka maksab see või meil on suuke meeste häda, aga see, et vesi suuri laevu kannab tööle, see jõudu annab. Meil rannas maksab küll, kuidas teil siin on. Meil ei ole siin üldse. Aa, siis me toome vee ka teile. No ütle nüüd. Niimoodi, lihtsalt. Vaatake, annab jõudu või anna teil? Meil no annab, vaatame, jah. Teil annab, jah. No kuule, sellest peab ikka nagu jätkuma hooaja lõpuni meil seda jõudu. Ei, kui vaja, saame juurde ka. No peab tunnistama, et oleks isegi siin kuppelmaastikul tähistaeva alla jäänud, kui neil hilisõhtu tundidel poleks hotell Bernhard lahkesti nõus meid siiski ära majutama. Tervist! Tere! Meie väga täname, et te meid nii hilisõhtu tundidel siiski vastu võtsite. Hea meelega, tere tulemast Bernhardisse. Muidu olekski jäänud siia Otepää kuppelmaastikule kuhugi. Ei, teid oleks jäetud. Ei, aga tere tulemast, astume edasi.